Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimakumullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fi dharani amin. Halaman La tastaghrib wuku al-aqdari ma dumta fi hadhihi dar fa innaha ma abrazat illa ma huwa mustahiqun wasfuha wa wajibun naqtuha. La tastaghrib wuku al-aqdari, ya. Janganlah kamu menganggap aneh, ya, dengan adanya akdar. Akdar makna asal iki budak, ya, budak. Maksudnya budak dunia. Lah, artinya apa? Akdar ini kayak permasalahan, kesusahan, ya. Al-mujibah la tastaghrib wal aktar. Al-mujibatu lil akhyar balil akhyar fi dzatiha akdaru. Ya. Ya. Jangan kamu menganggap aneh, ya, permasalahan-permasalahan, kesulitan-kesulitan, ya, yang ada selama ketika kita di dunia. Madum tafi hadhihi dar fa innaha ma abrozat illa ma huwa mustahiq wasfiha wa wajibun mustahiqun wasfuha wa wajibun naqtuha. Ay wasofaha al-mustahiq wa naqtu al-wajib ay lazim famin dariyata wujubul makarih wal masyak fiha wa sayati tambih ala hikmati dzalik. Selama kamu di dunia, kamu jangan menganggap aneh dengan permasalahan-permasalahan, kesulitan-kesulitan, kesusahan. Karena ini yang sifat-sifat inilah yang Allah jadikan terhadap dunia. Nah, ya. Nah, makanya di situ mesti wong sebel kadang, ya, merasa bingung, susah, dela-dela ngangkluh, ya. Lah, ya, karena memang Allah jadikan itu semua. Ya, mana nanti sampai liwuku il-aqdar tashidan fiha. Tashdid artinya apa? Supaya kamu itu zuhud. Allah menjadikan dunia ini dengan penuh masalah, ya, dengan penuh keruwetan, ya. Dan ini memang Allah jadikan semua itu supaya apa? Kita jenuh dengan dunia. Ya, dunia kok penak, sampai mau mati. Orang kepengen suarga. Nah, ya, mana ya digawe mumet terus kadang, ya, mumet. Masalah sijilah, masalah maning. Tujuannya apa? Tashidan. Sehingga apa? Orang itu berharap, memimpikan akan kenikmatan surga. Yo, sampean digawe penak sithik wis ora kelingan salat pamane Gusti Allah. Ya, lagi. Ja'alah mahalan wa ma'idna li wuqu'il aqdar tazhidan laka fiha. Wa fihi kalamu Ja'far as-Shadiq radhiyallahu anhu man talaba ma lam yukhlaq at'aba nafsahu
Walam yurza qila lahu wa madaka qala ar-rahatu fid dunya. Ya. Makanya dalam permasalahan ini sampai muncul ungkapan-ungkapan yang disampaikan oleh Syekh Ja'far As-Shadiq. Ya, saya tahu. Barang siapa kok menghendaki sesuatu yang tidak diciptakan oleh Allah, maka sama halnya dia menciptakan kelelahan dalam dirinya. Walam yurzak, dan tidak akan diberikan rizki. Nah, ilalah, kemudian ditanyakan kepada Syekh Ja'far As-Shadiq, wa madaka, apa itu yang kemudian menjadikan lelah? Ar-rahatu fid dunya. Ya, enak. Hidup yang enak di dunia. Yo, iki ya, ar-rahatu fid dunya. Lah wong kok pengen urip penak nang dunya. Iki cara Syekh Ja'far As-Shadiq, iki wong kurang gawean. Wong gawe remek karo awake dhewe. Sebab apa? Kuwi wong salah panggonan. Nah, lu wong pengen urip penak kok nang dunya, yo ndak akan. Semua dijelaskan detail, ya. Lah al-ya'la lidzalika wa fi hatta tatlu alaihi samsul ma'rifah fayan may anhu wujudul aghyar wa tazulu anhul aqdar wa bi musyahidatil azizil ghafar. Ya, jadi gini, hikmah ini adalah kenapa kita harus, setelah kemarin itu kita bahas tentang hakikat daripada manusia. Nah, hikmah selanjutnya kita akan membahas yaitu manusia itu hidup di dunia. Nah, tujuannya apa? Supaya kita itu kenal medan. Ini supaya ngerti medan. Jadi wong Islam ke ora kagetan. Wah, wong Islam ya udelik-delik kaget, ya Allah nyong kurang apa? Ya Allah wis tak lakoni kabeh, kaikin masalah ana baik. Masalah siji hilang, dari masalah mati. Sehingga kita bisa bijak di dalam menyikapi persoalan-persoalan yang ada di dunia ini. Jadi kita bisa menyikapi. Jadi ibarat wong urip, iki urip sing ngerti medan. Ya. Makanya dikatakan oleh Syekh Ja'far As-Shadiq. Nah, ya. Orang ketika menghendaki sesuatu yang tidak diciptakan, maka sama halnya dia itu adalah membuat lelah dirinya sendiri. Harapannya sampean hidup apa? Bahagia. Lu sampean urip kok ngimpi urip penak nang dunya. Endi sing enak temenan? Hah? Sampean dadi wong melarat, rekasa. Terus rumangsane terus dadi wong sugih, terus dadi penake, urung mesti. Ya, kadang ya ana sing enak, sing pelarat. Ya. Sampean urung bojo, mesti penginane bojo. Bayangan keindahan iku bojo, bar bojo enak. Ya. Jebule bar bojo. Wah. Enak seminggu kedung salane nganti mati. Ya, loh, apa maning sing enak? Sampean mangan panganan sing enak. Apa sing enak? Iwak, karena sampean arang mangan iwak. Jejeli terus blenger. Ya, jadi tidak ada. Jadi kebahagiaan dan kenikmatan. Ini cara Ja'far As-Shadiq, makanya ini pada baik karo wong ngimpi, wong kurang gawean. Ya. Nah, ini mana harus dipahami. Lah pentingnya kita wong urip nang dunya kok orang ngerti keadaan dunya. Ikan aneh. Lah ya,
Padha karo sampean garap macul kok necis dasian. Wong ngerti Medan apa ora? Hah? Garap macul kok nggawane stop map. Terus nganggo pulpen. Lah, minimal dalam hidup wong kapan imane wong wis paham, wong ngerti ilmu. Iki selalu hidupnya ki relatif lebih tenang. Sampean gar maring pencil. Wis ngerti pencil dalane munggah tanjakan. Yo ndak ada masalah. Kang di pencil nanjak banget loh, biasa. Karena wis ngerti. Tapi kapan orang ngerti? Kang di garap maring di pencil. Dualane ngerti ya kaya kowe wis kedawan cerita. Ngerti ya kaya kowe ora sidonya, jan ora umum. Duan, padahal gobloke siapa? Gobloke dewe. Lah, makanya kita harus bijak dalam menyikapi permasalahan. Maka selama kita di dunia. Loh, bagaimana mungkin kita bisa menyikapi dunia ketika kita tidak pernah mengenal apa itu dunia? Kan padang. Sampean kok memimpikan kehidupan. Dah wong kepada penak temen ya nyong jen masalah Allah ora rampung. Wingi ora duwe duit, iki wis duwe duit, gari mriyak mlebu rumah sakit. Ya. Iki wingi ora duwe pahalan mumet, wis duwe pahalan, jebule remek-remek dapusi wong maning. Ora bayar. Dan ini tidak akan pernah berakhir selama kita hidup di dunia. Nah, ini sampai disampaikan. Sampai Syekh Abu Turab ini menyampaikan, ayuhannas antum tuhibuna salatata asya. Walaysa hiyalakum. Ya. Manusia, wahai manusia. Manusia itu punya kecenderungan mencintai 3 hal. Padahal 3 hal itu bukan miliknya. Ya. Bukan miliknya sama sekali. Ya. Yaitu apa? Tuhibbuna nafs. Mencintai dirinya. Padahal wahya lihawaha. Padahal dia adalah milik hawa nafsunya. Ya. Orang mencintai dirinya. Padahal dirinya itu adalah milik hawa nafsunya. Mana orang itu cenderung pengen dianggap. Sing usaha setitik pengen dianggap bos. Sing gelem ngaji setitik pengen dianggap wong sing top. Ya, mandan gegah setitik pengen dianggap paling gagah. Mandan pinter setitik pengen dianggap wong sing pinter. Apik setitik pengen dianggap wong apik. Terus selalu pengen dianggap dan pengen dianggap. Sing asline ireng emoh ngakoni irenge. Ana wong ireng dundang guteng larati. Ya, padahal genah-genah ireng. Ya, padahal wong pesek larati. Nah, karena apa? Karena dikendalikan oleh hawa nafsunya. Wa tuhibbuna ruh wa ruhulillah. Seneng urip. Padahal urip mati kuwi ngene Gusti Allah. Sampeyan senenge kaya ngapa urip wis ngono. 4 sehat 5 sempurna. Esuk awan olahraga ya badan yang sehat terletak di jiwa yang kuat. Ngerti-ngerti ya olahraga mati. Ya karena roh itu adalah milik Allah. Wa tuhibbunal mal, seneng benda. Wal malu lil warasah. Padahal benda kowe nggone sapa? Ya nggone ahli waris. Sampeyan cungkir walik, direwangi ngapus, ya ngalor ngidul. Tujuannya apa? Ngumpul-ngumpulaken benda. Lu sampeyan mati gawe apa ora? Ya. Nah, benda berarti ngone ahli waris. Jadi apa sing disenengi? Iki
kaya kabeh kuwi pirang-pirang wong sing tertipu. Sehingga cenderung wong kuwi labil di dalam menjalani kehidupan. Ya, susah setitik yang ngangkluwe dina wengi, sugih setitik sombonge ora kira-kira. Titik ya Allah, nyongko kaya ki temen uripe. Titik ya Allah, nasibe nyongko jen ya Allah, jen urip. Seolah-olah rencana Tuhan itu kurang pas. Ya, seolah-olah ya. Jadi kita difitrai menungsa, ya seneng maring awake dewek, padahal dheweke ngone hawa nafsu. Seneng maring roh waruhulil lillah. Seneng maring banda ngone ahli waris. Lho jungkir balik. Kadang iki urip wis dipetan-petani. Iki nggo sing barok, nggo sing nomor loro, nggo sing nomor telu direwangi dhewek kedungsalan ora karuan. Nah, wa tatlubuna istani. Falan tajidunahuma. Ya. Nah, kecenderung orang itu memimpikan, mengharapkan dua hal. Dan itu tidak akan pernah ia dapatkan. Yaitu apa? Hidup enak dan bahagia. Pasti ya akan datang waktunya, ya bayangannya terus dadi penak sing melarat, mongko terus dadi sugih, terus bayangannya dadi penak. Lu pirang-pirang wong sing sugih ternyata lebih menderita tenimbang sing melarat. Nah, ini kenapa terjadi? Itu karena kita itu tidak memahami hakikat daripada dunia. Lu ngerti biasa, pusing biasa. Wong urip yang gone pusing. Mumet, lho nang dunya ya mumet. Ya, wong ora tau mumet, ora tau pusing, ya ora ngimpi surga. Awang-awangan ngibadah. Lho, mangkane pirang-pirang wong kuwi dadi apike. Iku sebab cobaan yang diberikan oleh Allah. Pirang-pirang wong dadi DP karo Gusti Allah sebab diwahi melarat. Lho pirang-pirang wong sing sukses sugih iku sebab dicemooh. Sampeyan denyak wong melarat kekan polah, kelara-lara. Akhirnya mobat mabit. Akhirnya malah justru dadi sukses. Lho. Nek ora dialala wong mungkin yakin leha. Melarat kekan polah, astagfirullah. Ngecene. Titeni. Ya. Lah. Berarti suksesnya iki justru sebab hinaan. Tapi bagi kita tidak pernah memahami itu. Karena apa? Kita tidak pernah, wong dirinya saja nggak tahu. Wong urip ke menungsa, urip ke apa? Hakikat dunia itu apa? Sehingga kita sering keliru-liru. Sing perlu dipikir, ora dipikir. Sing ora perlu dipikir. Ngwane mikir dakik. Ya, paham ya? Wong nang dunia kok sampean ngimpi penak. Yuran anak jajal apa sih penak? Sing penak temenan. Hah? Sing enak temenan apa? Mulai panganan. Ya. Sampean kesenangannya apa? Jejeli terus. Julik. Ya, jajal sampean. Ya ora percaya. Seneng daging, mangan daging seminggu seblenger. Ya. Terus apa kesenangannya sampean? Turuti. Karena kabeh kesenangan nang dunia. Pasti di balik itu ada sesuatu yang bertentangan. Pasti di situ ada madhab. Ya, sampean jungkir balik. Pengen apa? Pengen tuku Honda. Seneng po. Direwangi direwangi nabung nut 2.000. Ya. Sampai terkumpul 20 juta. Wis senengnya orang kira-kira. Terus apakah itu kesenangan?
jajal sampai nang-nang. Susah 5 tahun, ngerasakan senengnya lo seminggu. Bar seminggu mulai mumpet maning. Mulai dan. Sing buane bocor, sing karep gawe SIM, sing karep tuku bensin mumet, dan lain-lain. Terus akan muter seperti itu. Artinya apa? Tidak ada keindahan, tidak ada kenikmatan yang benar-benar ada selama kita di dunia. Sampean aja dikira terus sampean terus orang duwe duit terus susah, sing wong duwe duit penak ora. Nah, kelasnya masjid mungkin, ya umpamane. Kok bisa nunggang bunda, madang nang Banjar, sego goreng, wis petata-petete ora eling-eling. Untuk sekedar madang, wis alhamdulillah. Murah ora? Murah. Tapi ketika kok pamane kan naik derajate munggah maning wis mandan sugih, maka kebutuhan masjid pun akan mengikuti. Sing asale mau nganggo Grand Honda Supra ebrek-ebrek, bisa madang sego goreng wis bangga. Maka ketika wis mulai munggah, maka kemudian butuh Avanza. Padahal untuk satu tujuan, yaitu sekedar menikmati sego tambah remek apa asli. Tambah maju. Mungkin untuk hal yang sama. Tapi di situ tidak lagi Avanza. Wis kudu nganggo Innova. Mikir maning jungkir balik nggo tuku Innova. Hanya untuk satu hal yang sama, yaitu untuk sepiring nasi goreng. Remek apa seneng aslinya? Loh, untuk sepiring nasi goreng, ya nganggo Supra asalis guya-guyu, nggo Supra pes lebore menceng. Wis gagah banget metu sekang untuk hal yang sama, kemudian karena dia semakin bertambah secara ekonominya, jadi wong sing tambah soge, maka harus dengan menggunakan Innova. Ya. Aja dikira sampai ke wong duit-duit enak. Ya. Ningkat maning, tambah soge maning. Nek sing asale untuk sebuah nasi goreng mungkin cukup di kaki 5 nang Banjar. Karena duitnya akeh. Untuk sekedar nasi goreng lho, bingung ke nasi goreng ngendi. Dodak mikir Purwokerto, Wonosobo, Banjar bosen kabeh. Ora enak kabeh. Nah, untuk sebuah nasi goreng sepiring, ini harus keluar kota. Mumet apa aslinya? Nah, penak di aslinya sing karo Supra egrek-egrek. Baru kayak gagah-gagah wong bulu. Alhamdulillah. Loh, untuk sebuah itu yang semestinya dengan Supra itu sudah cukup. Tapi kemudian karena semakin dia tambah kaya, maka untuk satu hal yang sama dia membutuhkan lebih banyak hal, lebih banyak pemikiran. Loh, aslinya bodoh ora? Aslinya wong bodoh apa wong sukses? Lu cara sampean gumun. Tuan, mangan sego goreng baru nang Jogja jeneng doyan. Iki aslinya wong bodoh apa ora? Lu sing ora sampai kudu tekan Banjar lu, pertelon paseh, beres. Terus warga beda. Ora. Nah, kita kadang itu keliru. Ketika kita tidak memahami dunia yang sesungguhnya, kita itu keliru. Ya. Iki wong sukses apa wong goblok. Nah iya, Nah iya. Lu asale biasa wis. Tempe goreng, sambel terasi. Tambah jengkol wis enak banget. Tapi semakin ekonominya berkembang,
Lho sekedar untuk ngisi wareg ki lho. Ki mumet. Nganti tekan ngendi ora. Lho, iki bodoh apa top? Hah? Terus apakah akan Anda katakan bahwa ini adalah orang yang sukses? Ini hampir sama. Makanya kita penting untuk mengetahui dunia. Jangan dipikir, enak temen nyawang. Sampai nyawang kiai kok enak ya, orang tahu kerja kok sugih. Nggak bisa, nggak bisa. Itu hanya sudut pandang. Ya, sing ora dadi perangkat nyawang perangkat kok ya seneng temen urip. Engko sing dadi perangkat, oh kalah urip di dekat derah ngewong kaya kiye. Penak ngene ngerti kiye nyong mending ora dadi perangkat. Karena memang yaitu makanya apa yang disampaikan oleh Ja'far Shadiq itu benar. Bahwa wong kok ngimpi urip penak nang dunya. Kuwi pada baik karo wong gawe remek awake dhewe, anake dhewe. Wis sampeyan jajal angen-angen ya. Bujang mumet usaha. Tujuannya apa? Pengen bojo. Wis bojo keturutan. Seminggu wis mandan kelalet. Orang duwe anak mumet maning. Pengen duwe anak. Diwujudaken duwe anak karo Gusti Allah bar duwe anak wis lara-laranen. Ya, dimarekaken bar kuwe gari mandan gedhe beler penjalukane pirang-pirang duwite orang duwe. Dan ini akan terus. Yang pancen dunia ini adalah darul imtihan. Cobaan ku sampean penak. Jaluk penak. Ya, di antara kita banyak wong sing lelah. Saking ngimpine hidup bahagia. Bahagia itu kayak apa sih nang dunia? Sampean angen-angen dhewe. Ndeleng wong pinter. Wong kedudukane dhuwur. Apakah Anda pikir itu adalah orang yang sukses? Wong sing bahagia. Ora. Pirang-pirang wong sing jabatane karire dhuwur mati bunuh diri. Pirang-pirang wong sing bandane ngarat-arat kok mati bunuh diri. Giliran sing melarat hihi. Letak nang galengan be lho bisa merem. Lo wong sing jere wong top sekedar turu ke butuh obat tidur. Lo masjid letak nang galengan kuwi lho ngorok. Nah, lo ini nyata. Ya, makanya inilah pentingnya Syekh Ibnu Athaillah itu menjelaskan la tastaghrib wuku al-aktar. Madamat dalam kitab lain ada yang madumta tanpa alif, berarti ada yang menggunakan alif, berarti madamat fi hadihid fadidar. Jadi kamu jangan menganggap aneh, ya. Ketika orang itu menerima cobaan, uri prasane abot, uri prasane susah, masalah silih berganti. Kayak kemarin sahabat nyong kurang apa, nyong salah apa? Ya ndak ada yang salah. Ya pancen sifatnya dunia. Lo sampean kenapa selalu mengeluh? Karena sampean ora paham hakikatnya dunia. Mana penting bagi seorang mukmin memahami hakikat dunia itu seperti apa. Sehingga apapun yang terjadi, maka dengan sepenuh kesiapan kita akan menghadapi dengan ridho kepada Allah. Ya, jadi seperti medan. Ya, dunia panggonane cobaan, dunia panggonane susah kok sampean ngimpi seneng. Sing salah siapa? Ya, mengejar kebahagiaan, mengejar kesenangan dunia. Loh, iki sing sampean bela-belani, direwangi jungkir untuk masa depan yang lebih cerah. Salah alamat orang.
direwangi wis ora tau ngibadah, direwangi numpuk banda, harapannya untuk sebuah bahagia. Kuwi jenenge salah alamat. Makanya la tastaghrifu wal madamat fi, ada yang madamat, ada yang madumta fi hadidat. Fa innaha ma'abrozat illa ma huwa mustahiqu wasfiya wa wajibun atiha. Ya. Karena dunia ini pasti akan selalu menampakkan apa yang menjadi sifat-sifat dunia yang sesungguhnya. Mari dunia mesti cobaan tok anane. Ya, lu dunia kok digawe penak. Ya sampean ora pengen suarga. Nah, makanya biasa, masalah biasa. Sehingga ketika kita tahu bahwa hakikat dunia seperti itu, ya akhirnya sampean nyantai ngadepin. Ya, kayak sampean garap mlebu ujian, garap ujian, sampean wis siap, wis mlebu sesulit apapun, wis gampang, wis mlebu peblek, wis jalani, berarti kon garap selesai sudah. Ora kedawan cerita. Nah, iki bedane wong sing ngerti. Ya. Sampean kan ora dino mengingang puluh susah bae. Ya, anane susah. Kurang modal, sing jere ora sehat. Sing jere ora sehat engko sehat bojone jenangel temen ya Allah. Iki apa bojone iki sing mari ngangel-ngangel rezeki kadang wis ora karuan. Dipancen iki panggonane dunia. Nah, makanya apa yang harus kita pahami dari hikmah ini? Lu kenapa kok Gusti Allah detekaken dunia ini sebuah cobaan? Karena apa? Allah menjadikan menungsa ini didadekaken karo Gusti Allah. Iki sebab memiliki tugas, yaitu ubudiyah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Loh, ubudiyah iki sumende maring Gusti Allah. Ya. Makane wong kuwi dipaksa wong. Ya, wong kuwi dipaksa, gelem ora gelem kudu naati perintah-perintahe Allah. Mari ana doa dunya sijnul mukmin wa jannatun lil kafir. Kenapa? Lah wong mukmin kuwi mau tidak mau diciptakan oleh Allah dan harus menjalankan ketetapan Allah. Ya, sampean kon salat subuh. Ya, kon salat subuh sampean. Abot apa ora? Wah, enak itu. Wajemane ka subuh luhur lho. Layak-layak silir-silir penak-penak itu tuh. Ya. Kabeh. Sampean kon ngaji. Kon milih ngrumpi karo ngaji penak endi? Penak ngrumpi. Ana gudukan gorengan ketane, kopine anget, nglindengi tangga. Wis sing paling aktual. Wis pokoke wis, ya. Lah, mana Allah menjadikan dunia itu seperti itu? Karena apa? Yaitu diantaranya bahwa Allah menjadikan dunia ini adalah darut taklif, tuntutan. Ya, tuntutan. Lah, manusia diperintahkan oleh Allah, dijadikan oleh Allah dan diperintahkan untuk menjalankan perintah-perintah Allah. Lah iki nek ora dipaksa ora bisa. Loh, mana sebelumnya sudah kita sampaikan bahwa manusia diciptakan oleh Allah itu memiliki kecenderungan ya nuruti hawa kesenangan benda, wadon, anak, perhiasan yang lain-lain. Kecenderungannya mesti ke situ. Lah, supaya tidak ke situ, tapi ada sifat ubudiyahnya, maka gelem mau tidak mau itu adalah harus dipaksa. Loh, sampean kon ngaji, karo kon ngrumpi, mesti milih ngrumpi. Sampean kon salat, karo kon turu, milih turu.
Lagi dipaksa karo Gusti Allah supaya nyepak maring Gusti Allah. Lah iki. Lah, makanya dari dipaksa itulah kemudian muncul benih-benih sifat ubudiyah. Sampeyan dadi wong umpamane sekolah pengen pinter-pinter, pengen banda keturutan. Wong-wong ngormati apa sing domongaken terwujud, apa sing dipengini terwujud kelingan Gusti Allah ora. Nah, ora. Makanya taklif ini adalah ubudiyah, ini adalah buah daripada tuntutan. Loh, tuntutan ini mau tidak mau pasti dikatakan tuntutan. Ini adalah melalui proses yang berat. Terus sampean subuh kakon tangi kon sembahyang abot ora abot. Sehingga lama kelamaan ini akan menjadi sebuah kebiasaan. Nah, pada tingkatan yang selanjutnya akan menjadi sebuah kebutuhan. Ini butuh proses. Ya, lu nek sampean ora tau diuji, lu eling Gusti Allah pe ora. Ya. Jadi aja dikira ana wong ahli ibadah nglakoni kesunatan umpamane terus rumangsa luwih apik tinimbang sing ora nglakoni ora. Bisa jadi ana wong ora pati nglakoni kesunatan, tapi ujiane terus baik. Nah, lu iki bernilai ibadah. Ya, sampean kan ngertine wong sing nang masjid dina-dina kowe luwih apik. Bisa jadi ana wong saking sabare menjalani cobaan hidup. Ganjaran gede pura. Ya, ganjaran gede. Karena kita terlalu sempit. Ya, sehingga identik dengan agama itu identik hanya di seputar masjid. Nah, padahal itu ya jelas ya. Nah, jadi mana Allah menjadikan permasalahan, kesusahan, problematika hidup di dunia karena Allah memang menjadikan dunia itu adalah darut taklif. Nah, bisulukil ikhtiyari. Ya. Sehingga kelamaan ketika itu menjadi kebiasaan, maka dia akan merasa butuh terhadap Allah. Ya. Lalu juga nabung ora tulara. Ya, ora tulara. Pengen banda akeh ya keturutan, omongane ya terwujud apa-apane. Lah terus sifat ubudiyah di mana? Ya, sifat ubudiyah itu nang ndi? Ya karena sifat ubudiyah itu lahirnya itu adalah dari tuntutan. Lah, tuntutan itu tidak bisa dikatakan sebagai tuntutan ketika di situ tidak melalui proses susah payah. Lha ketika orang dunia wis nikmat, wis ora ana masalah. Ya ora patian, terus sifat ubudiyah akan lahir dari mana? Ya. Jadi, siki contoh. Wong donga. Pada pamane wong donga. Kita sepakati satu, yaitu bahwa doa itu ada hal mukhul ibadah. Nah, artinya doa itu sendiri adalah ibadah. Loh. Tapi kita juga harus tahu bahwa doa itu lahirnya itu karena ada faktor lain yang mendorong orang itu berdoa. Ada apa enggak? Nah, kenapa sampean berdoa kepada Allah, memohon kepada Allah? Mesti karena kamu memiliki hajat. Bisa jadi kok ngerasa sengsara temen uripe, ya Allah. Lu nek penak happy. Ya Allah, pokoknya njaluk apa? Sampeyan dadekaken penak karo Gusti Allah. Ya Allah, waktu dosakan susah. Loh, karena apa? Kita sudah berada di puncak kebahagiaan itu. Ya, kan bisa jadi karena kita butuh ya pertolongan Allah. Kita berdoa bisa jadi karena kita merasakan takut akan sesuatu yang kemudian melahirkan apa? Doa. Atau kita ditimpa musibah. Sehingga ya Allah.
Nah, ketika kemudian semua diciptakan oleh Allah dengan kondisi baik-baik saja, padahal di situ ada doa ibadah, bagaimana kita akan mewujudkan? Kok butuh apa-apa orang? Ya Allah, faham ini? Ya, faham? Lah ya, sama. Sifat ubudiyah itu adalah hasil daripada taklif, sehingga melahirkan sifat ubudiyah. Sama halnya dengan doa. Tak ulangi biar jelas. Ya, doa itu adalah ibadah. Nah, doa itu dikatakan sebagai ibadah. Bagaimana mungkin kita akan berdoa ketika kita semuanya itu baik-baik saja? Berarti doa itu adalah reaksi daripada satu butuh. Ya Allah, paringana rezeki sing lancar, umpamane sing rezekine seret cerong bojo, ya Allah paringi bojo, ya Allah paringi berarti karena butuh. Bisa jadi karena takut. Nah, bisa jadi karena takut, bisa jadi karena sakit, atau permasalahan yang lain yang menjadikan itu akan melahirkan doa. Tapi ketika doa itu kita semua baik-baik saja, lah terus yang dijaluk apa? Dijaluk apa? Mana Allah itu menjadikan dunia ini adalah darul imtihan, ujian, ya, ujian, ya, jelas ya. Nah, dalam menghadapi ujian-ujian Allah seperti ini, yang paling pokok gampang, ya. Pokoknya ketika kita diberi nikmat ya syukur, ketika kita diberi cobaan ya kita sabar. Makanya dawe Allah Subhanahu wa taala dawe Allah Subhanahu wa taala tuplawuna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'una minal ladina utul kitaba min qablikum wa minal ladina asyraku adan katsira wa intasbiru wa tattaqu fa inna dzalika min azmil umur. Sudah pasti kamu semua itu akan dicoba oleh Allah. Bu harta bendane, ya, ing dalam masalah harta benda, ana sing kok rasane seret teman, ana sing kelangan, ana sing macam-macam. Fi amwalikum wa anfusikum, awake ana sing lara ya ora mari, ya, ora lara penyakitan kok ya ora mari. Dan juga akan diperdengarkan, yaitu dari orang-orang sebelum kamu, ya sebelum kamu, yang mereka ditimpakan kesusahan yang sangat banyak. Wa intas biru wa tataku fa inna dzalika min azmil umur. Nah, di dalam menghadapi semua itu sabar. Siapa yang bersabar? Wa intas biru wa tataku, sabar dan tetap bertakwa kepada Allah, lah itu adalah suatu yang sangat utama. Terus pasti sifat tentunya. Dalam firman Allah yang lain, walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwal wal anfus wa thamarati wa basyiris sabirin. Dan pasti kamu semua akan dicoba dari rasa ketakutan, ya, ketakutan masa depan, ketakutan hari esok, ketakutan pada dirinya, ketakutan pada anak turunnya, atau ketakutan pasti iki sifat dunia. Walju ngelih, ya, wanaksin minal amwal, bandane, ya, jiwanya, buah-buahan. Wabasyiris sabirin, dan berbahagialah bagi orang-orang yang sabar. Orang sabar itu disifati alladzina idza asabathum musibah
qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaitu siapa orang yang sabar? Yaitu orang-orang yang ketika ditimpakan musibah maka mereka akan berkata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Segala sesuatu sesungguhnya adalah milik Allah dan kepada Allah semua akan kembali. Ulaika alim sholawatu min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. Ya fitnah tok dunia isine. Ya, fitnah tok. Nah, sekarang ketika kita sudah mengetahui bahwa hakikat dunia itu adalah darut taklif atau cobaan atau ujian. Nah, terus bagaimana? Kenapa Allah kok menjadikan seperti itu? Ya. Karena Allah menjadikan semua itu bukan berarti tanpa rencana. Karena Allah juga menjanjikan orang-orang yang bersabar ketika ditimpa ujian itu adalah mendapatkan pahala. Ya, itu mendapatkan pahala. Itu rasa khawatir sampean. Lah dikirane sampean sabar, cobaan ganjaran tok sampean. Ya. Mane wong kuwi paling mane dawuh Kanjeng Nabi ajaban amrul mukmin. Ya. Paling mengagumkan itu adalah perkaranya orang mukmin. Ya, ketika dia itu diuji kok bersabar, maka dia akan mendapatkan pahala. Ya, ketika dia diberi nikmat pun, kok dia bersyukur, dia akan mendapatkan pahala. Jadi ada dikira terus sampean diuji terus sia-sia, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Jadi di situ juga berpotensi pahala. Ujiannya sampean iku pahala tok. Mana sampean kok cobaane luwih akeh, sampean kok sabar. Wis ganjaran tok. Ya, bisa jadi malah luwih apik daripada sing kadang cara dohire ahli ibadah. Yo sampean bayangane ibadah jengkelit dina-dina ora. Bisa jadi wong urip wis usaha gagal terus tapi sabar, terus eling karo Gusti Allah. Mane Umar bin Khattab itu mengajarkan kita cara berislam sing cerdas, yaitu dengan apa? Ridho dengan ketetapan Allah. Sampean dicoba karo Gusti Allah, sampean sabar tanpa ganjaran. Ya. Tapi sebaliknya ketika sampean dicoba karo Gusti Allah, ya, dicoba karo Gusti Allah, ditimpakan musibah karo Gusti Allah, sampean grundel tanpa ganjaran apa ora? Terus musibah hilang apa ora? Ora. Ya, wis ditimpa musibah, sampean ora sabar, musibah itu tetap terjadi. Nah, sebaliknya ketika Anda ridho, sampean cobaan uripe kok abot, sampean sabar, sampean ridho dengan ketetapan Allah, sampean oleh ganjaran. Karena sampean ridho ora ridho, ketetapan Allah itu tetap berlaku. Sampean dicoba karo Gusti Allah melarat, sampean grundel terus dadi sugih apa ora? Tetap melarat apa ora? Ketetapan Allah tetap berlaku apa ora? Tetap berlaku. Sampean grundel dina bengi ya tetap melarat ora oleh ganjaran. Tapi nek sampean dicoba melarat, sampean ridho, sampean sabar, sampean ganjaran tok. Ya, mana jadi kira wong-wong sing kaya kuwi ganjarane ora akeh, bisa jadi kilahan pahala. Dadi sate urip nang dunya, kaya sampean ujian lho. Ya garap ujian mlebu ujian, siap-siap mlebu ujian, ruangan ujian wis mlebu bleng garap wis aman. Orang mikir ndak muko keprimen, lagi nyong kaya lho masa depane nyong keprimen, lho nyong anake iki lho nyong uripe lho kok nyong duwe anak-anake mangan apa. Wah. Terus mikir kedawan. Semua itu menjadi lahan pahala. Sampeyan sukses, syukur ya lahan pahala. Sampeyan dicoba melarat, sampeyan sabar, itu adalah lahan pahala. Sampean diwai penak syukur ya lahan pahala. Ladang apa? Lahan pahala. Lu sampean dicoba
karo Gusti Allah sampean sabar ya dadi lahan pahala. Lho, kabeh iki dadi lahan-lahan pahala. Dadi sornana sing kudu disesali. Wong sampean menyesali ya tetep takdir Allah terjadi. Sampean nerima syukur ya tetep takdir Allah itu tetep terjadi. Lho wis penak. Dadi perencam sing cerdas melarat sabar. Karena apa pikir lho nyoli ganjaran lho. Debatire dadak jengkelat-jengkelit. Lah nyong lho sabarin nyong kowe lho. Ganjarane dina-dina ganjaran. Besok kawan sore ngempet sabar. Lho, lha iki ganjaran tok. Lah, penak ora? Ya penak urip. Masalahnya kan kita ndak tahu hakikat dunia anane nggersudet tok. Lancar, lancar apa? Ya Allah. Besar pada mayon, belum tok. Wis pokoke budaya iki sing ndadekaken ora kepenak. Wis ndadekaken nang awak ora kepenak, yo ora ndadekaken ganjaran. Ya, jadi prinsip sing cerdas, sampean rido ora rido, takdir Allah tetap terjadi. Mana penak-penak ya kowe. Kuncine sampean nikmat ya syukur, sampean dicoba ya sabar. Kabeh karone iki dadi lahan pahala ya. Sampean terlintas ora ana wong dicoba iku malah kadang ngene ngarani jere wong wong kevelek. Kayak wong wis mbok kaya apa tetep mlaratnya wong wis kewel. Justru bisa jadi itu adalah saking rasa sayangnya Gusti Allah ya. Bisa jadi kayak masjid umpamane kan kon tangi bengi angel gila umpamane ya kan. Bisa jadi lho iki ganjarane iki min terus kaya gitu. Ya diwehi sing ndadekaken sabar. Akhire sabare esuk awan bengi ganjaran apa ora? Lu iki ganjaran tok. Tapi yang terjadi karena kita tidak tahu hakikat dunia, sehingga apa? Semua itu dianggap menjadi masalah. Ditambah kayak wong kewalat. Wah, iki repot iki. Paham ya? Nanti senak kayak gitu ya. Nanti senak. Lah, terus yang kedua, kenapa Allah Subhanahu wa taala itu menjadikan dunia itu adalah ujian. Dunia dipenuhi dengan masalah. Dunia dipenuhi dengan kesusahan. Yaitu seperti yang saya katakan bahwa kehidupan dunia itu kan kehidupan yang sangat terbatas. Jadi mati itu sesungguhnya itu bukan sebuah kematian, tapi mati itu adalah awal daripada kehidupan yang sesungguhnya. Karena kehidupan dunia itu kehidupan yang sementara tok. Mati ini berpindah, berarti dari alam dunia ke alam barzakh. Alam barzakh itu adalah menjadi awal kehidupan yang sesungguhnya. Jadi kehidupan yang abadi nanti. Mamane susah kok sabar. Loh susah sedelah sing luwih suwe. Jadi diibaratkan iki sampean iki perjalanan wong agi istirahat. Sampean menuju suatu tempat kemudian sampean istirahat. Loh, istirahat sampean harus memanfaatkan waktu istirahat itu dengan sebaik-baiknya. Dengan cara apa? Dengan cara mempersiapkan bekal supaya sampai nanti benar-benar bisa sampai ke tujuan, yaitu akhirat. Itu biasa. Sampai istirahat yo kadang sing nggo istirahat yo ngepasi penak ya penak ya. Kadang ana sing ngepasi ora penak ya ora penak. Tapi kan kita sekedar istirahat. Dan itu bukan menjadi salah satu tujuan. Mari zaman-zaman wong-wong sing soleh-soleh mati kadang sebuah impian. Ya, sebuah kebahagiaan. Sampean kan ora.
Lho yo, ndongakaken biyunge besok mlebu surga. Giliran biyunge mati, ngene nangis guling. Lah karepe keprimen? Mumeti apa ora? Hah? Sampeyan ngene ndongaken pengen dadi anak sing saleh. Ndongakaken biyunge supaya besok mlebu surga ya Allah. Dalane surga ya gelem ora gelem mak. Jere kon mlebu surga tapi ora ulih mak. Loh, iki wong aneh apa ora? Hah? Karena kita itu hanya sekedar istirahat. Makanya gunakanlah waktu istirahat itu sebaik-baiknya. Persiapkan perbekalan sehingga kita bisa sampai kepada tujuan. Jadi makanya meninggal mati itu diartikan meninggal dunia. Itu hanya meninggalkan dunia itu pas. Mati, meninggalkan dunia. Tapi bukan mati yang sesungguhnya. Lah sesungguhnya kematian itu adalah justru awal daripada kehidupan yang abadi. Jadi nang dunia iki sekedar nang kene transit sampean istirahat. Istirahat yo kadang yo ngepasi yo nyaman, kadang yo orang nyaman belas, tapi tidak masalah wong itu sekedar kita transit. Ya, mana dalam ada yang menyebutkan bahwa ad-dunya mazra'atul akhirat. Nandur. Sampeyan nandur. Lho iki maneh kesalahane dia. Nek ndok nandur engko besok panene nang akhirat. Lho sampeyan nandur tok. Lho nandur ya mangsane susah. Penak apa ora wong nandur? Hah? Ya ora penak. Ya mesti remek hasilnya besok nek pancen hasil. Lha iya, mare wong nandur ki ideale ki salah kapre nang desa. Lho nek dunya iki panggonane nandur, lho kadang sing gelem ngibadah kuwi ngenteni pada tua. Lho wong tua nandur ki ngrubesi tok. Gaweane ora maksimal tapi anane kur ngacak-kacak tok. Iki kesalahan di kita. Nek nandur ya dari muda, ketika tenaganya masih bagus, pemikirannya masih sehat, nandur mesti hasilnya apik. Lu nandur melaku bewis sempoyongan nembe garap mangkat nandur. Ya buru-buru dipatul, ceblek itok bae. Hasilnya wis ora mikir tekan hasil wobuh menangi bebuh ora. Ya iki masalah ya. Nek nandur wopoke geno. Mestine ideale wong iku maring Gusti Allah ketika justru pada usia produktif. Awitno. Ndak wong karep nandur kok ngenteni tua. Ngrubesi tok. Mane nang dilek dunya mazra'atu